Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasisih dari Jalmon. Selamat menikmati. Jantuang den disumpui came katonan bule ala basandi yang banyak saginyo yang jadi buwe
yang daoi marang gui cinco angkala mangala denai udah sisiakan denai nanda badayo ragam alasan da pambatenyo oi udah lai den tahu yo nanta sire daoi kau jo yang kato sampai kau jo bayang da kato putu Sile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan di adonan labia bakunyo mangkunyo denai daoi udah sisiakan usaba sile kato nan bana kamu kokan de adona labia bakunyo mangkunyo denai daoi ujasi siakan Tuhan yo kato batin kok den paturi kandai hati den bo putui jo apo kadenai ule penyambuang cinta kain pambalui daoi laca dia antala mangala denai udah sisiakan daoi denai nanda padayo ragam alasan pambatenyo oi udah lai den tahu yo nanta sire komandoi kamu juere yang kato sampai kamu coba yang da kato putu usaba sile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan de adona labia bakunyo mangkonyo denai oi udah sisiakan usaba sile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan de
adonan lagi ya bapunyo mangkonyo denai dao